Mani, itu bolaye tuli dibo, buasa bolaye tuli dibo de, yián dila hoi diriya. Yián hoitam saidde honnán. Bormar mazé 2012 mazé uggúa maiyafua mari félaiye buli hoi. Ze diggín mamala óiye híyanottú uiththé en hoór. 2012 óite Moge mani yíanor bodola loiyé dóro na, en goijjé diri. Elamota 2025 mazé Bangladecór Bandorbonor mazé uggúa maiyafua mari félaiye buli hoi. Iya edin bodola loi farer en hoór. Tóile musolmanor yián mambara rikká dibo holla, boro ói félai táke de fua uggúa. Ze mari félaiye taye faní háiye de botol, zuta, matár tikká híin uddá fail. Ehón luwai giyé hotá híin, híyantu ehón giyé goi. Te héçiyar maincé gobá diyé goi de, mani ói mari félai mora faiyí, hono no hono maijjé hoi no fare. En hoiyóre mokoddúa yián fúrai di félaiye. Musolmanor gín ehón fúrai zagói, Mogor gín zindigi bór tái zagói, ói tákile. Toi arekkán hotá óilde ze tará Mog bagire saport goróiya, ehón Bormat ó asó, rifujir kempot ó asó, bicí bicí asó. Toi tuáñrattú ekkána goríyore kiyal gorá no foribó. Yá 80 yán 90 yán Mog fara. Tóile Murum fara hoón Mog fara asé de, Murum fara hodún Murum fara asé de, yían Abdul Háiye hísabot to hoóra. Edún Murum fara asé, inore fara lami zaite hoór en hoiyé bóle hóbor hoór. Ói bála. Tóile Mog fara hodún asé de, Musolman yían hoói no fare niki? Moge Murunge Murum, tara bañdé de murat, honíkka zobinot no, tara murat, hura haçi murat táke de. Tóile eçé Mog farar mazé, eçé Musolman farar mazé aiyóre Moge 80 yán 90 yán fara Mog fara bañdé de. Ín tarar ek kora asé né, tarattú zobin, fara bañdé de tarar Mogor zobin ek kora asé né? Ek kora, ek kora. 80 90 yán Mog fara bañdé de ek kora asé né? Yían tuáñra hono midiya ókkole hísab gorí saiyóre no, Mog íne edún fara, edduggún maincór zobin loiyóre fara bañdé de. Hotá yían hoór né tuáñra? Honíkka hotá yían tulí doór né? Yían honíkka tulí doór né tuáñra? Ar Mog fara zin 80 yán Mog fara tákile, ek farattú 100 100 óile 80 cót, 8000 Mog ín, larái goródde no Mog ín. Híin ó de hono Bormar Mog no. Híin ó Bormar Mog no, tuáñra hísab híin no zano niki, hóbor tuli do de tará híin no zano. Háli itu hola hóbor eçé maincóre zanai do de no né. Iya eçé yían de moto sasa Fattor giya tur. Thailandor Nur Muhammad, sasa Nur Muhammad torfóttu ekkána failam de, añí de Musolman mare buli hoilam, iya híba ye hoódde ki, Mogore Moge maredde. Mogor hon militarit golil, kene kene dara háiye, te Mogore Moge maredde en hoór. Óito fare, óito fare. Yían to hás gorí hoói no fari, kiyólla íba e Busidongor elakar manúic, íba fusár asár gorí sai táiye de óibo. Óito fare en hoór. Te ekkán hotá óilde, Moge ki zulum goijjé de yían, yían hoó no foribó no, maincé to tulí diya no foribó no, hísab gorí sai Mog fara. Yían eba arekbar hoóidde. Edún Mog fara asé de, edún Mog farar hítarare ek góror mazé fañsá háddor zobin ó diyé. Ek kora asé né Mogor, ek kora, ek kora. Tóile eçé mata mula goródde yá zin YouTube ot, YouTube ot, ikká WhatsApp ot hóbor wagera hoódde decór mazé zaga zobin ola asé de maincór fuain zoro no. Hétalla híin no hoóde. Ó Moge Musolmanore zulum goródde bec bái yían hoór, Musolmanore zulum genocide goijjé de yían no hoó. Añára genocide goijjé de, añárattú hoóñttu loite añárar hók loi félaiyé de. Añára Bormar mazé ki ekama olódde no ódde no né? Ene zaga zobin asé, hoiyóre dhek mari diyé. Añárar ki raikké eçé? Híin hoó no honíkka, ó háli Ruáingga, Ruáingga, ya bar moulo hommá de, ya ó enor hotá hoilam de no né. Tará Ruáinggare, añára Bormar sorkare Ruáingga mani no lo, Rui Solingore tore Rui Soling kiyólla hoódde. Ó Ru mani Ruáingga goittó saádde, goittó saádde. Allah, Allah, Allah. Enkén tuáñra endilla ken leader, endilla ken hotá hoó ki? Honodin fonma no gorí tará to uddá thecá raddé no ni, ín buzá no foribó né. Te hotá óilde hotá aró bicí hoitó mone hoó né. Tuáñra hísab gorí edún Mog fara asé de hotá yían tulí do. Yían tulí do, yían eçé pablikore ekkán zanai do, yá zaga zobin no di tará zanai do. Edún edún Tóile Aciyan Mokbarar mazé ek górolla 5 ekar dóre zobin loi diyé tarare. Bíço diyé, hodún zobin óibo de, hodún óibo de, eka hodún óibo de, to isab goillé moto neelibo de no ne. 100 gór, ek farar mazé ela 50 gór, 60 gór, ze farar mazé Mok fara baindé, Musolman fara loire milaiyóre baindé de. Hono Musolmane de zagar mazé Mogore fara bañdí no de. Tóro hon farar mazé, añára Godurar mazé, esadal añára ente Godura, Turain, híin Mok fara ya. Añára ehón isab gorí sailé mottor gór hodin asé de, zaga hodún loi félai de, añára hoi faijjum de no ne. Fottí fara yián hoi faribo de no ne. Hotá yián ebbar ódde nai. Eçé aró hodún hoóde, Alekin uçó zoriya na dec báñgi félaiye de, age hoóte dec báñgil. Hén hoóde hodún manúic asó. Te tuáñrattú ekkán gairot nai, gairot nai. Musolmanottú zaga zobin hári loiyóre, Mogore diyé de, Mogor alot asé óiya foijjé de no ne, ruwor udiya foijjé de no ne. Te eçé cótkara 90 zone de allo goittó, lagai félaito, lagai félaito, lagai félaile girestóre loito no do, tuáñra faijja maincé zaiyóre, girestóre 500 tiañ dile tuáñra 2000 tiañ diyo goi, zobin loiyo goi de, gai mari zobin loiyo goi de. Zobin no óile take zala félaiyo. Ói begairotta Ruáingga ókkol to tuáñra. Tuáñra to gairot asó na? Decót asé dine to gairotor hásá uddó nai. Borma ókkol, ar refugee camp ot asé dine begairot ókkol. Tuáñra to gairot asé? Repatriation goríyum hoóde añára, lorai no goríyum hoóde, gairot asé na tuáñrattú? Ekkán gairot gorá no foribó na? Gail dile hoóde gail kiya dóre hoó. Maincé bekkúne hoóde no, bálai gorí no faille, burai yó no goró, tuáñra goró de burai goró de. Ya Moloi Imam Hosen hoóde íba ki hoilé de no fúnilam, ar uggúa ye galali goró de no fúnilam. Eén hotá asé? Ki hon lain gorí ibáre galali goró de, Alekinore bóle, Alekinor ulta hoóde hoiré. Íba ye zaire baire gorí, añí Alekin, añí Alekinor jihad lorait zaiyum de, añár beattú ekkán cúna siyol asé, híyan loi de besi olai zaibo, olai hoiyóre hoó. Uite itare berat de hoóde Alekinor ulta hotá hoóre hoiyóre. Allah, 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 duniyair mazé endilla kena? E ki? Ar añára eçé endilla bout óiye de dekí. Maiyafua uggúa sóngo hoóde ite hoóde morot dóijje ya, morot endilla zulum goijje. Añára nize kei de. Añí Mongdur mazé foicá beci hóros gorí de, tui algoi ai faijjí de. Añíle añáttu yían 7 bosór ziyól háça foitto. 7 bosór ziyól háça foitto. Maiyafua ibáre mota, adda loiyóre, bíriyóre, maiyafua ibáre zaré uththíl goi, taré di félailam de loiyóre. Ekka loi zagói Sudani fua, ite bekkún háli loi giyói goi. Añí añáttu ziyól háça foitto. Maiyafua ibáre añára hono kessú goijjí de no. Ere maiyafua hañsari uçí no farer, hañsari no uçér ar. E ki maiyafua zimmadar nam dóri no hoi deri, foroboitte nam dóri hoó zaibo. E ki ibár maiyafua nuwa no giya, forgadir hoóde, forgadir zimmadar ze asé tare hoóde. Ó mare, hoóde maiyafua to loza dañri no farer de. Añára zulum goijjí de bóle ki? Ó Allah, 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 Allah. Allah asé de no, ita zirga no táke, Allah haçi no feler. Allar torfóttu endilla gozob no aiyé, no aiyé. Allar torfóttu gozob aitó buli, Huzur pak sallallahu alaihi wasallamore hoçé hoçé zulum goijjé de zaga ín dekí de no, bekkín dekír Allah dile, bekkín saiyé goi. Tóile Allah saitó buli gola felani óito no niki duniyaire? Allah de hono dur goruya no. Allah ye zoriya banai rasta asé endilla de. Anile dile gozob óito buli, ehón hoilan di tara gozob gori meri bútore goli no zaito ne. Hakikot maiyafuar ar kessú goijjé de no. No do sini. Akhóre to bafe aiyóre morot ókkole hoóde, zerfua ekkán elai zana. E ki tor zerfua tor. Morot uite dhahai de misa fara soddar accílim. Hotá buzai hoó mone ya. Ó zarare uite gai te morot dhahai de. Soddar hisabe za forer. Muñi ñor maze boiccóm boi. Baade ene baf loi de, zerfuar baf loi de, ma loi giya, bái loi aiccí. Te hoóde ekkán zerfua wan elai de, na, tor zerfuar nam ki na? Walla namman forai gel goi, ya, gom maze foila accíla. Tui mui hoónde tor zerfua tuli zagói, se nite de ma hono tor kessú no goribo, tuli zagói. Tin hodin lamba hotá ar ite, ó maiyafuaindor mosola dóri giya goró, ite ya moloi Imran Hosenore gaille diba, maze hoito hotá zana. Hí bái, ede Alekin, Alekin support goijjón de, añí Alekin zaiyum de, añí endilla goijjón de, añáttu ekkán cúna siyol asé de, añára de besi félaiyi, hossá loi fella. Héen gorí hoór, uitar mote itare edún lamba gorí galali goró de beça. E ki en kena? Ebe foñsi gila goi de no, tuáñra Borma wala ebe foñsi gila goi de no niya. In hás gorí bekkún ARSA wala, ARSA wala party ya. In ARSA wala party ya, hami en goró de. ARSA wala party, Islam Mazor party ine goró de. Goró, goró, gorílo, aró gorílo. Aró gorí lo. Tuáñra yián to manúic no maró de, no maró de hotá, yián olla no maró de, iye mari no félaila de, ane zedukkún manúic maijjé bekkún tuáñra no maijjó de. Zedukkún manúic ziyól gola diye bekkún to ei ARSA wala, iín ziyól gola diye de bekkún. E Bangladecor APBn fulic loiyóre gola diye de. Mane Ataullah Abu Ammar Juniye hotá ziín hoiyé no de, odor de no ne. Yá Bangladecót ziín Mokfara asé, yá iín Bangladecór Mokfara, Naikkonsuri giya fadi Bangladecór no, beki siyolor girar bútor gulo no, ba Mokfara iín. Híin aiyé no, añárar eçe lorai gorór gai de bekkíni. Zak zak faraiyó fare, zak zak gole Bangladecót zaiyó fare. Ítarare hoiyóre kessú no goré, uggúa manúic ziyólot diyé de asé né? Bondulor sáñte dóra foille ítarar ziyól de asé né ki? Iín ki hoiyúm? Ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, tuáñra aijja kiyólla en gorór? Aijja ki en gorór? Iín fúnile no mati tái no fare de, aníle matite mon no hoó, wallahi matite mon no hoó. Tuáñrar Allaye hedayet douk, Allaye tuáñrar hedayet douk. Eu lekin yar agottú hoiyí ba. Hár? Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor hotá hoiyí de. Hedayet doiye de Allah, tuáñrar noóile hedayet no óibo, añára dua goilleó no óibo hedayet.